Ay tecbeḥ ddunit, limer ulac yir tiṭ neɣ timetti, limer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli, bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yalek lɣiḍ. Ɣas d aɛḍu, ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣa, nḥafeɣ lesnin di tseddawit. Ɣef tikti-w d yiswi-w ad t-nawḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. Di lǧameɛ i d-ufiɣ iɛuyṛi, ibedden deg udem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi. Iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d win ay af azekka ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit, asma t-yejmeɛ uẓekka. Yelha lxir. Annaɣ a Sidi Ṛebbi, ula d imekli ur t-ččiɣ ara. Akka, ulac amṣaref. Amek ara xedmeɣ tura? Amkan uɣur kecmeɣ ay d-inin ur ken-nessexdam ara. Ayɣer? Meḥsub mi d ɛiban akkagi d lebɣi-w nekkini, neɣ amek? D Ṛebbi i d-ixelqen akka. Ayen ɣriɣ akk di tesdawit iruḥ kan akka. Meɛna akka. Ad tt-id-iniɣ ur s-d-ɛawdeɣ, ur qeṭṭɛeɣ ara layas. Ilaq-iyi ad nadiɣ axeddim. Ilaq ad jabeɣ axeddim i wakken ad ɛawneɣ baba. Ur ttaǧǧaɣ ara ad yexdem weḥd-s fell-aneɣ. Amek ara xedmeɣ akken kan d-kfiɣ leqraya? Ula d timussniwin ulac. Ur ilaq ara ad qeḍɛeɣ layas. Mazal ccarika-yahin. Ad ɛeddiɣ ar ɣur-s. Amar ahat. Yezmer lḥal mektub-iw ɣur-sen i yella. Akka. Ttkel fell-ak a Ṛebbi. Ad s-d-ifk Ṛebbi yat dha i tettu. Ur s-xeddmeɣ ara yellan i s-ixdem Ṛebbi. Tejhel, tejhel, ugadeɣ fell-as. Deg mi ara d-tekker akka kan, tixxamin n lhedra ɣef medden ur teǧǧi yiwen. Lemmer ad tecfi ɣef lxir sen-ixdem umɣar. D netta i yerran argaz-is akkihin. Ayen yeɛteb fell-asen, weḥd-s. Cci-ines i tettzuxxu. Ayagi ẓran-t akk medden, ɛni yella kra yettwaffaren? Meɛna wi xedɛen, yella Ṛebbi ad t-id-yessers. Sebḥanu a yelli, deg-s i neṭṭef. Ad kem-id-ɛiwneɣ. Kan ad qeɛdeɣ wagi, ad llemeɣ cwiṭ taduṭ-agi. I wagi. Axir a weltma. Azul fell-ak a gma. Ini-yi-d, yella le responsable? Acu tḥuǧǧeḍ ar ɣur-s? Bɣiɣ kan ad déposiɣ adossier-inu dagi. Tura i tuli yiwet n teqcict tebɛ-itt, ad tkecmeḍ yid-s. Tanemmirt-im. Ulac aɣbel. Iqecwalen, iqeṭṭaren, iḍellaɛen, timḍelliwin. Iqecwalen, iḍellaɛen. Assalamu ɛlikum. Ɛeslama argaz lɛali. Ayyuz-ik ubɣur. Amek tettiliḍ? Labas. Lḥemdullah. Acḥal iqecwalen-agi ameddakel? 120 kan. 120. Barek. 120 yelha i uzemmur. Yelha i iniɣman. Nɛam, ih. Gerrez, Allah ibarek. Kečč i t-ixedmen? Anɛam, ih. Ad k-iɛin Rebbi, ad k-ifk Rebbi tabɣest, ncallah. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ciṭuḥ tawa s 100. Argaz lɛali, seg ṣṣbeḥ aql-i dagi, iṭij, leɛtab, ɛeggu. Beṣṣeḥ, yesɛa leɛtab, ur txeddmeḍ ara aqecwan arma tcerweḍ tidi. Lemɛadin i sɛiɣ ɣer ɣur-m, ihdak Rebbi, tawi. Ulac uɣaf, a Fettaḥ yerẓeq. Ncallah ad trebḥeḍ fell-i, ncallah. Ncallah. Kečč d amezwaru. A Fettaḥ yerẓeq, ad k-ibarek Rebbi, ad k-iɛin Rebbi, ncallah. Axi, ay ameddakel ihi. Bismillah. Ǧǧiɣ-ak lehna. Bqaw ɛla xir ihi. Sahla. D acu akken i teɣriḍ kečč? Nekkini akken kan i d-kfiɣ di tesdawit. Ɣriɣ gestion. Ɣriɣ daɣen ayen yeɛnan le recyclage. Tura aql-i ttnadiɣ lxedma. Yelha. Awi-d kan, efk-iyi-d dossier-inek. Yerbeḥ. Ata kullec daxel-agi. Oui. Le dossier-agi-inek yelha. D acu nekkni ur nessexdam ara les handicapés i ccirika-agi-nneɣ. Bon, maɛlic. Tura, adossier-agi-inek ad t-neǧǧ da. Keččini seqsa-yi-d, on sait jamais. Akka? Akka. Kemmini, iban teɣriḍ. Terminale ḥebseɣ. Terminale. Maɛlic, maɛlic. Ar txenfuct-im, tettbineḍ tḥerceḍ. Ini-d. Anɛam. Tzemreḍ ad txedmeḍ gestionnaire neɣ secrétariat. Secrétariat. Zemreɣ. Ad tkumaṣiḍ ad txedmeḍ i la réception. Après, ad m-id-xedmeɣ yiwen n lbiru, ad tettekkiḍ fell-as bien, bien. Hein? Ḥqa, ini-d, isem-im akkenni? Kahina. Kahina. Yecbeḥ isem-im a Kahina. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. Amek ara xedmeɣ, donc, Nekk ad s-d-ixreɣ tin akken i ixeddmen deg lbiru-inu-agi, ad tt-id-awiɣ nettat ad texdem. Normal. Nɛam? Ala, ala, ulac. Bɣiɣ kan ma d-nniɣ, efk-iyi-d adossier-nni-inem. Tanemmirt. Ok, bah, azekka ncallah ad d-truḥeḍ ad nehḍer. Ncallah ad yili uxeddim. Yerna ad yili uxeddim. Ncallah, tanemmirt a monsieur le directeur. Isem-iw Si Zahir. Allah ibarek. Ǧǧa-k lehna. Yesɛa Rebbi. Amek a gma, yella ṭṭmeɛ ad txedmeḍ dagi? Ttḥadar iman-im a weltma. Tanemmirt. Acḥal akka i temḍelliwt-agi? 45000. Ɛni ur d-tufiḍ ara akk acu ad tzenzeḍ, ama tzenzeḍ akk wigi? Ala ma zenzeɣ wigi. Aḥlil mačči d ay teẓriḍ. Ata am-agi. Aḍel. D tawaṣra. Ad teqḍuḍ deg-s yiwen ur iẓer acu d-tewwiḍ, yerna yettḥarab ɣef tgama. Ɛni Rebbi acu n twaṣra-agi i yesɛa tura wagi? Acu n twaṣra? Sers dagi, kemmel abrid-ik. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ah buh. Ini-as umusnaw. Imezwura iban-asen. Ineggura iban-asen. Aḥlil ɣef ilemmasen. Ad k-irḥem Rebbi a Ccix Muḥend Ulḥusin. Imedwasin. Iqecwalin. Rebbi ad yeɛni amdakel. Ɛeslama. Acḥal akka ḍlaɛ-agi? 150000 kan. 150000, ah? Yelha, d kečč i t-ixedmen? D ifassen-agi i ten-ixedmen. K-iḥrez Rebbi. Acḥal d-tenniḍ? 150 kan. 150. Allah yefk-aɣ 200 kini. Rḥem waldik. Argaz lɛali. Bismillah. Axir argaz lɛali. Lɛali Rebbi. Ad irḥem Rebbi lwaldin-ik. Skud mazal irgazen lɛali, tenger ddunit. Ad iniɣ ad kkreɣ kan, ad nejmaɛ lawan, ad ɛeddiɣ ɣef Lḥusin ma yella kra ɛyiɣ fell-i. Imeddukal-iw merra leḥḥun, ttruḥun s anda i sen-yehwa. Ma d nekk aql-i sebkeɣ deg tcariṭ-agi. Ur zmireɣ ad lḥuɣ alamma refden-iyi. Ih, zgiɣ muɣbneɣ. Ma tigi d tikci n Rebbi. Acu akka theddreḍ weḥd-k a mmi? Ulac a yemma, ulac. Anda akka i telliḍ? Dagi kan di tebḥirt. Ha tura mi d-ifuk Masinisa leqraya, ncallah ad yaf lxedma, ad k-d-yaɣ akk ayen k-yehwan. Ncallah a yemma, ncallah. Ad t-id-iwali Rebbi a mmi. Aṭas i yeɛteb ɣef leqraya-s. Ih a yemma, lukan zmireɣ ad xedmeɣ ad ɛawneɣ axxam, ma ad tettwaliḍ ur nezmir ara. Ur xeddem ara akka deg iman-ik a mmi. Ur tegg ara aɣbel. Teswiɛt-agi baba-k mazal yedder s teɣzi n leɛmer-is. Mselxir a Meqqran. Mreḥba yes-k a Dda Sliman, ɛeslama-inek ar ɣur-neɣ. Allah yesselmek. Allah ibarek. Ma nniɣ-ak tbeddeḍ i tḥanut-agi, tbeddeḍ. Ḥmud-ik a Dda Sliman, am ur tbeddeḍ ara taḥanut-ik a Dda Sliman, ad teddu ara mliḥ. S tidet. I kečč a Dda Sliman, i tetteddu-ak akk ciṭuḥ n sselɛa taggara-agi? Acu ak-d-nniɣ a Meqqran, tiswiɛin, tikwal ad yili uxeddim, tikwal ad ixaṣ cwiṭ. Ittusma lǧil-agi n tura, ur ssinen ara lqima, lḥirfa yecban tagi. Ḥqa, attan sselɛa di berra. Ass-agi yella kra tawiḍ fell-i daɣen. A tikkelt-agi a Dda Sliman, ar sɛiɣ deg wayla ciṭuḥ n sselɛa. Ar tikkelt nniḍen, neɣ ar ddurt nniḍen, ad k-yefk Rebbi lxir. Ad d-yefk Rebbi lehna a Meqqran. Lḥaṣul ǧǧiɣ-ak talwit. Awi tayeḍ, ad k-iɛan Rebbi a Dda Sliman. Ad k-iɛan Rebbi a Dda Sliman. Akka ddunit. Win uɣur kecmeɣ aydi. Meḥsub nekk i tt-yebɣan i yiman-iw i ḍemɛeɣ. Yak. Yelha ṣṣber. Ṣṣber kan. Acu txeddmeḍ dagi? Teɣliḍ akka ṭṭebbi ɛemṛek. Ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak, ruḥ. Ruḥ akkin, ruḥ. Zeɛma d mmi-s ɛemmi. Akka a bu sseɛd. Ruḥ kan, ruḥ. Meɛna yella Rebbi. Akka. Yeɛjeb-ak yiman-ik, ha? Mi akka, yella Rebbi. Yewwi-d lweɛda ar tejmaɛt. A wellah, alaka ad d-tawiḍ 10. Ad nekk i Si Ɛmer. Ula ɣaci ssnen-iyi. Wellah xas akka xelḍet-iyi di lmux-iw. Ca yehwa-yi. Ilaq-iyi ad ɛaceɣ. Mazal meẓẓiyeɣ. Imi tenniḍ, ad as-tiniḍ d ṭṭbib i d-yeffeɣ. Lweɛda. D axeṣṣar. Zzux. Lfuq. Seg mi ara d-tekker. Netta deg ssqif ad ttraǧu medden ad d-asen ad as-barken. Anef-as, ihwa-yas kan ad tettzuxxu ad thedder dagi lalla di taddart. Wellah akka ara teqqim, d tameɣbunt n wass-a, d tameɣbunt uzekka. D ṣṣeḥ, i lukan i telhi, ur s-d-ittak ara sin imeɛḍar. Muqel kan kenti, imi zeddig wul-nteɣ, ameɛna ccah, iɣza-yas Ṛebbi, lukan kter. Ccah a Ṛebbi, ccah. D ayen teklal i d-temlal lmuṣiba yecban tinna, nekk i tt-yessnen. Yiwet txeddaɛt deg-s, times ddaw walim. Inimt-iyi-d, acu n lmudir-agi umi d-reɣlent wallen ad yessekcem mmi-s yecban winna ɣer lxedma? D ṣṣeḥ, deg wayagi tesɛa lḥeqq. Dayen, anaya. Efk-iyi-d, efk-iyi-d ad kkreɣ. Ax a Ḥebbu, ax. Ad nkemmel awal deg uxxam. Ayya, ad nkemmel awal. Ala, selamek a Sli. Mselxir akk fell-awen. I lxedma-agi-inek, tleḥḥu kra neɣ yella kra i teznuzuyeḍ? Acu ak-iniɣ a Belɛid a gma, tikkelt ad zzenzeɣ, tikkelt ad qqimeɣ. Ad twaliḍ lɛibad n tura. Ur uɣen ara tannumi d tɣawsiwin-agi tiqdimin. Neɣ akka tajmaɛt? Akka. Amer ssinen lqima-nsen, wellah ma stehzan deg-sen. Ala xaṭer tiɣawsiwin n zik d agerruj ur nfennu. D ṣṣeḥ a Belɛid, ayen akka ixeddem, mačči d menwala i t-ixeddmen. Xdem akka ɛin Rebbi deg ccɣel-ik, xdem aɣrum-ik. A wen-ibarek Rebbi mi yi-d-tfehmem. Lameɛna semḥet-iyi, ḥala melmi awḍeɣ s axxam, ad serseɣ aberdi-w, ɛyiɣ. Ruḥ, yestahel Rebbi. Ad yestahel Rebbi. Wellah, lxedma-agi xdem s wazal-is. Ad yili Rebbi yid-s. Sin imeɛḍar deg uxxam, mačči d ayen isehlen. Ncallah kan, Masinisa ad yaf lxedma ad t-id-iɛawen cwiṭ. Ncallah. Wellah meskin ar yerwa agrireb di ddunit. Ẓriɣ, ula d gma-s-nni Ɛmer mi yexdem lxir, yenker-it. I leɛmer-is ibedd ɣef tewwurt. Ulac lxir deg watmaten a Belɛid. Zad ad k-d-iniɣ, xdem lxir i Rebbi, d netta ara k-t-id-yerren. Yelha lxir a Belɛid. Ziɣ netta ṣṣbeḥ-agi i d-mnaya s ukarṭabl-ines ay yettmenṭar deg iberdan. Allah, Allah, as-tiniḍ ala mmi-s i yeɣran. Dɣa keččini, lkaysa-nni, rriɣ-as lferḥ-is d qeḍran. Teẓriḍ a mmi, xas akka ur teɣriḍ ara, ad k-ḍebbreɣ amkan di lbiru, xir n win yeɣran. Ad dɣa tsawleḍ-as i umeddakel-nni-inek, neɣ ala? Sawleɣ-as, ih, atan azekka ad mlileɣ yid-s. U ma yebɣa Rebbi, ad bduɣ lxedma yid-s di lbiru. Wagi d lexbar yessefraḥen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a baba. Nniɣ-ak kečč d ababat yifen akk ibabaten n ddunit. Akka i d ak-qqareɣ. Ad twali Lkaysa. Ma d mmi-s yeɣran ara yafen amkan. Dayen teqḍeḍ tasa-m? Ih, telles tɛebbuḍt-iw tura. Lḥemdullah. Ad waliɣ Busaɛd mmi di lbiru. Ad twali nanna Lkaysa, ma d leqraya i d-yettawin, neɣ d timusniwin. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ ciṭuḥ. Bonne nuit. Ruḥ di lehna a mmi. Iḍ ameggaz. A mmi, d izem ay t-iḥrez Rebbi, d izem deg yizmawen. Akken i yi-d-tenna akken i dɣa nniɣ-as, "Wudem-im iqecwalen." Wissen ad yiwen arḍi yenna-d, inna-k ad irḥem Rebbi lwaldin-ik, zeɛma tesmilizi. Wallah, d tidet. D wacu ad twaliḍ ma truḥeḍ ɣer ssuq, ad teznuzuḍ deg iberdan? Mačči d cwiṭ. Amek ihi, dɣa, a mmi, ɣef ddusi-nni n lxedma tewwiḍ? Akka a yemma, ɛeddaɣ ɣef kra n carikat, am kul wa d acu i d-yenna. Wa yenna-k rnu ṣber, wa yenna-k ur neḥwaǧ ara tura. Yiwen yenna-k ur neḥwaǧ ara am keččini. Rnu ṣber a mmi, ṣber d aḥbib n Rebbi. Kra d-ifukken akk akka leqraya mačči merra i ufan lxedma. Amur ameqqran deg-sen akk ur ixeddem ara. Rnu ṣber cwiṭ. I d acu i d ak-d-nnan? Ad k-nessiwel neɣ uɣal-d? Le dossier-agi-inek yelha. D acu nekkni ur nettaṭṭaf ara les handicapés dagi ar ɣur-neɣ. Amḍiq yella, meɛna ur nezmir ad k-sxedmeɣ s liḥala am tagi. Ayɣer akka tessusmeḍ a Masinisa? Ulac a baba, ulac. Mmektaɣ-d kan yiwen. Yenna-k uɣal-d akka kra n wussan, ahat ad yili umkan. Yelha wul a mmi, awufan, d ayen nebɣa. Yeḥrez Rebbi baba ɛzizen, i yi-d-yaf lxedma. Akka, xas ur ɣriɣ ara, ad ṭṭfeɣ amkan. U yerna di lbiru. Cca yehwa-yi, ur ɣriɣ ara, u ad xedmeɣ di lbiru. Akka ad teẓreḍ a Massi ma ḥerceɣ neɣ ala, ma qefzeɣ neɣ ala. Acu i yi-ixuṣṣen? Ṭunubil, la villa, mazal-iyi kan ad zewǧeɣ. Ih, ad zewǧeɣ. Ɛmer, ya. Azul a Ɛmer. Labas? Wellah ar ça va, i keččini? Lḥemdullah, lḥemdullah. Ana? Aql-ak ddaw ccarika? Wellah ar nekkini ar tura kan dɣa i d-wwḍeɣ ɣer lbiru. Ali-d, ali-d. Ali-d, ḥwaǧeɣ-k, ali-d. Aya ṣaḥ. Ṣaḥ. Axi Ɛmer, ya. Iqecwalen, iqeṭṭaren, tiqecwalin, timḍelliwin. Iqecwalen, tiqecwalin, iḍellaɛen, timḍelliwin. Mselxir a Dda Sliman. Ala, ɛeslama. Amek telliḍ? Labas? Bxir, kya wara? Labas. Am akken i s-iqqar Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yeɛfu. Mi meyyzeɣ ad d-rreɣ akka, afeɣ-d iman-iw akka. Nɛam, ih. S-yeɛfu Rebbi. Ḥqa bɣiɣ ad k-seqsiɣ. I Werezqi iɛedda-d ɣef tɣawsiwin-nni n wakken ixelleṣ-ik neɣ ur k-ixelleṣ ara? Uhuhu, seg wass-nni ur d-yuɣal ara yakk. Ya Laṭif, lxayen-nwen, lxayen, wellah ma yettsetḥi. Tura ma yečča-yi, wekkleɣ-as Rebbi. Akka, ma teǧǧeḍ yiwen i Rebbi d lɛali. Aqt-igi qḍiɣ-as tiɣilas. Bismillah. Akka, ad iɛin Rebbi, ncallah. Ad irḥem Rebbi lwaldin-ik a Qasi. Skud mazal imdanen akkagi i yeẓran d acu d lqima n lxir, ur tneggar ara ddunit. Iqecwalen, tiqecwalin, iqeṭṭaren. Axi Ɛmer, ya axi. Aḥeqq Rebbi ar weḥd-k. Aḥeqq dɣa. Iɛedda-d yiwen, cwiṭ wasmi. Tesɛam le même nom de famille. Oh. Anwa wagi? Ula ma cfiɣ isem-is akken i tura. Ih, rǧu kan, ḥqa yeǧǧa-d le dossier-ines. Tura. Muqel kan. Wagi d Masinisa. Ana yettḥewwis axeddim. Tessneḍ-t? D mmi-s n gma. D aneɛyabu. Tqerrer kan tqebleḍ. Ala, ur t-qbileɣ ara. Ax cerreg-it di leɛnaya-k, ḍegger akkin à la poubelle. Acu ara txedmeḍ s uneɛyabu am wagi? Akka s tidet. Acu ara txedmeḍ? Ulac. Dɣa, mmi-k-agi, acḥal yesɛa niveau? Acu ak-d-iniɣ a Zahir, Busɛed yeḥbes-d sixième. Lameɛna yeḥrec. Sixième année. Ah, yak nehḍer deg tilifun, neɣ tettuḍ? Meɛlum. Ilaq, oui, oui, oui. Ḥaṣul azekka, ma nemlil deg restaurant, ad k-in-id-swejdeɣ. Très bien. Ẓriḍ ihi, ad as-tiniḍ ad d-iruḥ azekka, ad d-yels akustim lɛali, takrabaṭ, sûr ad ixdem. Ah, on est obligé. D acu ilaq ad d-tawiḍ iṣurdiyen-nni? Ah, ya Zahir. Akka. Ah, promis-ak, ad k-qqareɣ azekka, ma nemlil di restaurant, ad ilin ar ɣur-k, ma yebɣa Rebbi, ncallah. Gerrez.